ይህ የኢትዮፊደል.com የመዝናኛ ድረገጽ ዝግጅታችን ነው። ሙዚቃ፣ ስነግጥም፣ ቃለ ምልልሶችና አጫጭር የመዝናኛ ዝግጅቶችን እናቀርብላችኋለን። እንዲሁም በኢሚግሬሽን፣ ጤናና ሌሎች ማህበራዊ ጉዳዮች ላይ ያተኮሩ ዝግጅቶች ይኖሩናል። በመጀመሪያ ዝግጅታችን የቶሮንቶ አፍሮፌስት እና የያንግ ዲፕሎማትስ እንቅስቃሴን አስቃኝተናችኋል። ጤና ይስጥልን የኢትዮፊደል.com ድረገጽ ጎብኚዎች። በዚህ ፕሮግራማችን ደግሞ ኢትዮጵያ ውስጥ ታዋቂ የሆነውና የቶሮንቶ ነዋሪው አርቲስት ፋንታሁን ሸዋንቆጨው የኢትዮጵያ ሙዚቃ መሳሪያ ክራርና ቅኝቶችን ለማስተዋወቅ በቶሮንቶ ሃርበርፍሮንት መድረክ ያቀረበው ዝግጅት ላይ ተገኝተን ከአርቲስቱ ጋር ያደረግነውን ቃለ ምልልስ ይዘንላችኋል። የባቱኪ ሚውዚክ ሶሳይቲ አርቲስቲክ ዳይሬክተር ናዲን ማክነልቲ ክራርን ለማስተዋወቅ ቶሮንቶ ውስጥ የተካሄደው መድረክ ዋና አዘጋጅ ናት። የኢትዮጵያ ሙዚቃ ልቤ ውስጥ ቀርቷል ትላለች። ኢትዮፊደል ከናዲን ጋር ያደረገውን ቃለ ምልልስ ተከታተሉን። አስተያየቶቻችሁን በinfo@ethiofiedel.com እንድታደርሱን ከወዲሁ እንጋብዛለን። የቶሮንቶ መለያ ረጅሙ ማማ ሲን ታወርን ሽቅብ ያየ የተንጣለለው የሌክ ኦንታሪዮ ውሃ ወደ ላይ ወደ ታች ይዘላል። የቶሮንቶ ሰው ቅዳሜ ከሰዓትን ዘና ለማለት ወደ ሐይቁ መጥቷል። ሃርበርፍሮንት በሰው ተሞልቷል። በዚህ በዓለም ዙሪያ ታዋቂ የሙዚቃ ባለሙያዎች የሙዚቃ ስራዎቻቸውን በሚያቀርቡበት የሃርበርፍሮንት መድረክ በዚያ ዕለት ተራው የኢትዮጵያ ሙዚቃ ሆነ፣ ያውም የክራር። የቶሮንቶ ጃዝ ፌስቲቫል አካል የሆነው የዝግጅት ከኢትዮጵያ የክር ሙዚቃ መሳሪያዎች አንዱ የሆነውን ክራርን ለማስተዋወቅ የተዘጋጀው። Now I want to give you a little bit more information about Ethiopia's music. It is very, very diverse and it is all about the tuning. Ethiopia's music of the highlands uses an essential modal system that's based on the pentatonic scale, which is called kinet. And there are 4 modes of kinet: the tezeta, bati, ambassel, and anchi. And there are 3 more modes that are essentially the variations of the previous 4, and they are called tezeta minor, bati major, and bati minor. And some of Ethiopia's songs በአገራችን የሙዚቃና ኪነ ጥበብ ውስጥ ትልቅ ስፍራ ያለው ነዋሪነቱ ቶሮንቶ የሆነው ፋንታሁን ሸዋንቆጨው ከነባንዱ በሃርበርፍሮንት ዌስት ጄት መድረክ ለህዝብ ቀረበ። ክራሩን እንደልቡ ያናገረ የሚጫወተው አርቲስት ፋንታሁንን በቤዝ ጊታር ታዋቂው አንዳርጋቸው መስፍን፣ በኪቦርድ ዳዊት ተስፋማሪያምና በድራም ዳንኤል ባርንስ አጅበውታል። ለጆሮ የሚጥም በትዝታ ወደ አገር ቤት የሚመልስ ድንቅ የሙዚቃ ጥበብ። በቅድሚያ ዘለሰኛ ፋንታሁን በሚስረቀረቅ ድምጽ አራቱን የሙዚቃ ቅኝቶች ትዝታ፣ ባቲ፣
አንቺውይና አምባሰልን አቅርቧል። ለኢትዮ ፊደል በሰጠው ቃለ ምልልስም እንደዚህ አይነት መድረኮች የሀገራችንን ሙዚቃ ዓለም አቀፍ ተደማጭነት ለመስጠት ያስችላሉ ብሎናል። አርቲስት ፋንታውን የሙዚቃ ዝግጅቱን አቅርቦ እንደጨረሰ ነበር ቃለ ምልልሱን ያደረግንለት እነሆ። እሺ ከልብ አመሰግናለሁ አርቲስት ፋንታሁን ሸዋንቆጨው። የተገናኘነው ቶሮንቶ ሃርበርፍራንት ዌስትጄት ስቴጅ ላይ ዛሬ የኢትዮጵያን የክራር ሙዚቃ በተመለከተ ያቀረብከው ዝግጅት ላይ ነበር። እንዴት ነበር የዛሬው ዝግጅት? ያው እንዳየው አሪፍ ማለት ጥሩ ነው። ትልቅ ስቴጅ ነው እንዳየው። በቀላሉ የሚገኝ ስቴጅ አይደለም ግን በጣም ጥሩ ነበር ነው። ከኦዲየንሱ ያገኘው ምላሽ አሪፍ ስለሆነ አሪፍ ነው። ምን አይነት ሙዚቃዎች ነበሩ ያቀረባችሁት? ያው
አብዛኛውን በክራር የታጀበ ነው ግን እንደ ፊውዥንም ነገር ነው ግን ሞር ትራዲሽናል የሆነው ነገር ነው ቅኝታችንንም ለማስተዋወቅ ነው አጥሴም እና ሞር አራቱም ቅኝቶቻችን ላይ ቤዝ ያደርጋል በተለይ ከተመልካቹ እኔም እንደታዘብኩት ጥሩ አድናቆትን አግኝተሃል ምንድነው በዛው ወቅት አንተ የሚሰማ መድረክ ላይ ሆነ መድረክ ላይ ሆነ እንኳን ብዙ ነገር ማሳሳት ይችላል ማለት ግን ከህዝቡ የምታገኘው መጨረሻ ላይ የምታገኘው ጥሩ እንደተቀበለው ሰው ፊል ስታረግ የበለጠ ደስታ የተሰማ ነው ግን ሙሉ ለሙሉ ሙዚቃ ይወስገብቼ ነው ኦዲየንስ አልመለከት ማለት ኦዲየንሱን ሪአክሽን መጨረሻ ላይ ካልሆነ በኋላ ላይ ሙዚቃ ላይ ነው ግን መጨረሻ ላይ ያየሁት ነገር በጣም ያስደስታል በዋነኝነት ዛሬ እንግዲህ ዝግጅቱም ላይ አንተ ስትናገር እንደነበረው ያቀረብከው የክራር የኢትዮጵያ የክር መሳሪያ አንዱ የሆነውን ክራርን ያቀረብከው ለዓለም ህዝብ እንደው ስለ ክራር ስትናገር ዩኒክ የሚያደርገው የተለየ የሚያደርገን ነገር ምንድነው ምንድነው ሞር ቅኝታችን ላይ ነው እኛ ሞር ምንድነው ቅኝቱ ላይ ነው ሞር ትኩረት ያደረገውና ክራር በርግጥ አንድ የኢትዮጵያ የክር መሳሪያ ነው እሱንም ነው አሰንታይም ሳስተዋውቄ ነበር እና በዛ ኢንስትሩመንት እንግዲህ አራቱንም ቅኝት እንዴት አድርገን እየቀያየርን እንደምንጫወት እንትኑ ቶኑ ወይም ደግሞ የሚወጣው ድምጽ ከሌሎች ሀገር ካሉ string instruments የተለየ ነው እና ሞር ኢትዮጵያዊ የሆነውን ነገር የምትገልጽበት ከለሩ ነው የቶን ከለሩ ነው እና አሰራሩ ራሱ የክራሩ አሰራር ሞር በእጅ የሚሰራ ነገር ሆኖ ፋብሪካ የሚወጣ አይደለም እና ቤት ውስጥ የሚሰራ ነገር ነው ሞር ትራዲሽናል የመሆኑ ነገር ሞር የኛ የመሆኑ ነገር ነው ለየት ነው በጣም የምትታወቅበት ሙዚቃ ብቻዬን ቁጭ ብዬ ክራሬን ስቃኘው የሚለው ነውና እንደው ፋንታሁን ሸዋንቆጨውና ክራር ምንድነው ያላቸው በሱ ሙዚቃ ነው የሚያቀኝ እኔም ቅድም ስቴጅ ላይ ስናገረው እንደሰማው ክራሬን በቃኘው ሞደው ሙዚቃ ነው ሌላ ደግሞ የሚያስታውሰኝም ነገር አለ ይሄንን ሙዚቃ ትምህርት ቤት እያለሁ ነው ምናልባት ዩቲዩብ ላይ አይተው ከሆነ በጣም አፍሮ ሆኜ እዛ የሀገር ባህል ልብስ ለብሼ እዛው ሙዚቃ ትምህርት ቤት ግቢ ውስጥ ሲጫወተው አይታልና እሱን ዘፈን ሳስብ የትምህርት ቤት ትውስታዬን ያመጣብኛል አምባሰል ቅኝት ውስጥ ነው ያለው ክራሬን በቃኘውና ስሰራው ይሄንን ዘፈን ስሰራው አንደኛ የመጀመሪያ ድርሰቴ ሁለተኛ ስሰራው አስተማሪያችን በዛ በአምባሰል ቅኝት ውስጥ ትንሽ አምባሰል የተቀራረበ ስለሆነ ኖቶቹ የተቀራረቡ ስለሆነ ብዙ ዘፈን አታገኝና እስቲ በዚህ ቅኝት የሆነ ድርሰት ደርሳችሁ ነው ዜማ ብለው
አሳይመንት ሰጥተውን ለዛ ነው በረሰልሽው የነበረውና አስተማሪው ለረጅም ጊዜ እንደውም በአምባሰል ቅኝት ያስተምሩበት እና ክራሬን በቃኘው ሳስብ ያን ነው ያ ወጣትነት ጊዜ ያ የትምህርት ቤት ህይወቴ ያቺ ክፍል ውስጥ ሲሰራት የነበረችው ክራር ሲጫወት የነበረው ሁኔታ ሁሉ ነው የሚመጣው ጓደኞቼ ሁሉ ይመጣው ሌላው ደግሞ ብዙ ሰዎች ስለሚወዱት አይተ ከሆነ ተመስጬ ነው ጫወተው እና ደግሞ መታወቂያም ስለሆነች በጣም ነው ልዩ ስሜት እንግዲህ ከዝክረ ክህነ ጥበብ ጀምሮ በክራሪን ስቃኘው በእነዚህ ሁሉ በአንተ በኢትዮጵያ ሙዚቃ ውስጥ ትልቅ ስፍራ ያለ ሰው ነህ በተለይም ካናዳ ከመጣ በኋላ ወደ 4ኛ 5ኛ ትልልቅ መድረኮችን አዘጋጅተሃል ከኢትዮጵያን ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቅድስት ማርያም ዝግጅት ኮሪዮግራፊ ጀምሮ ምንድነው ያሳደረበት ስሜት ይገርማል እንደዚህ የኢትዮጵያን ሙዚቃ በሌላው ዓለም የወጣው ሳስተዋውቅ የመጀመሪያ ጊዜ አይደለም የሚለየው ምንድነው እዚህ አሁን ቶሮንቶ ነዋሪ ሆኜ እንዲህ ባጭር ጊዜ መጥቼ እግዚአብሔር ይመስገን እግዚአብሔር ብዙ ነገሩን አሳክቶኛል እና በተለይ በሙያዬ ወደ መፈልገው መንገድ እየሄድኩ ያለው ይመስለኛል አላማዬ አሁንም የኢትዮጵያን ሙዚቃ ማስተዋወቅ ነው ኢትዮጵያን ሙዚቃ ምን እንደሚመስል ለካናዳ ብቻ ሳይሆን ለዓለም ሕዝብ አንድ የሆነ ነገር ማበርከት ነው እና በጣም የሚገርም ነው እድለኛ ነኝ ማለት ይችላል በትልልቅ መድረኮች ላይ ነው የሰራሁት እስካሁን በጣም ነው ደስ የሚለኝ እንግዲህ ከዚህ በኋላ መንገዶች የተጠረጉ ይመስላል ግን ብዙ መስራት የሚጠብቅብኝ ነገር እንዳለም ተምረው ጥሩ እንግዲህ አንተም ከምታረገው ጥረት ውጪ ሌሎች ኢትዮጵያዊ ሙዚቃ ባለሙያዎችም ይህንኑ ሙዚቃችንን ዓለም አቀፍ መድረክ ላይ ለማምጣት ጥረት እየተደረገ ነው እንደው በአርቲስትነትህ ምን የምታስተላልፈው መልእክት አለ አሁን እንደዚህ ነው የኢትዮጵያ ሙዚቃ ከኛ አካባቢ ወጥቶ ሌላው ጋር መግባት መቻል የዓለም ጆሮ ሊያዳምጠው እንዲገባ ሆኖ መሰራት መቻል አለበት እና ከአካባቢያችን ወጣ ማለት ነው አንድም ደግሞ አንድ ሀገር ሙዚቃ አደገ የምትለው አንዱ መስፈርት ይሄ ነው ከአካባቢው ከህዝቡ ወጥቶ ሌላው አካባቢ መሄድ ሲችል ምንም እንኳን የተማረ የሰው ኃይልም አንዱ መስፈርት ቢሆንም ይሄኛው ግን ከአካባቢው ወጥቶ ሌላው አካባቢ መደመጥ ሲችልም ነው አደገ የምትለው ይሄንን ብዙ መስራት አለብን ብዙ መድከም አለብን ጥሩ ነው አሁን እዚህ ማየው ነገር ጥሩ ነው ብዙ መስራት አለብን ገና ብዙ ይቀረናል እንደዚህ ብለን የመጀመሪያዋን መድረክ አግኝተናል ግን ገና ነው የትም አልደረስንም መስራት አለብን እሺ ፋንታውን እንግዲህ ባንተ የሙዚቃ ስራዎችና ጠቅላላ እንቅስቃሴዎች ላይ ሌላ ሰፋ ያለ ቃለ ምልልስ እንደምናረግ ተስፋ አደርጋለሁ ለዛሬው ግን በጣም ነው ማመሰግናለሁ ጆን በጣም ነው ማመሰግነው በጣም ምርቶንና አገልግሎቶን በethiofiddle.com በተመጣጣኝ ዋጋ ያስተዋውቁ እርሶ ስራው ላይ አተኩሩ እኛ ደንበኞቹን እናፈላልጋለን በethiofiddle.com ላይ ማስተዋወቅ ከፈለጉ info@ethiofiddle.com ብለው ኢሜል ያድርጉልን ethiofiddle.com በኢትዮጵያ ብሎም በአፍሪካ ሙዚቃ ልቧ የተወሰደ አርቲስትና ጋዜጠኛ ነዲን ማክነልቲ የባቱኪ ሚውዚክ ሶሳይቲ አርቲስቲክ ዳይሬክተር ነች የኢትዮጵያ ቅኝት ከቀረው ዓለም ሙዚቃ ልዩ የሆነ የራሱ ውበት አለው ብዙ ጊዜ በየኮንሰርቱ የሚታየው የባንድ ሙዚቃ ነው የባህል መሳሪያዎቹ እንዲታወሱ እፈልጋለሁ የኢትዮጵያ የሙዚቃ ትንሳኤ ጅማሬ ይሆናሉ ብላለች ቋንቋም ባልሰማ ኢትዮጵያዊ ባልሆንም ከኢትዮጵያ ሙዚቃ ጋር የመንፈስ ቁርኝት አለኝ ያለችው የኢትዮጵያ ሙዚቃና እኔ የ15 ዓመት ጓደኛሞች ነን ሰምና ወርቁ እንዲሁም የዜማ አወራረዱ ይማርከኛል ብላለች ነዲን በሲአይዩቲ የሬዲዮ ፕሮግራም ቶሮንቶ ውስጥ የኢትዮጵያን ሙዚቃ አልፎ አልፎ በማጫወት ትታወቃለች My name is Nadine McNulty. I'm the artistic director of the Tuki Music Society. I'm also a radio producer of a radio program here in Toronto called Carrie Booney. So today we have seen Fantahun Fantish and his band playing the Ethiopian string instruments Krar. Yes. So how was it? It
was wonderful. Actually, this concert was about Ethiopian classical variations. More of the music from the highlands of Ethiopia, featuring the acoustic Krar, which is one of the oldest instruments out of Africa, and also one of the many traditional instruments of Ethiopia. This particular set list, this is the debut of this particular quartet, which featured Daniel Barnes on drums, Andargachew Mesfin on bass, Dawit Tesfamariam on keyboard, and also Fantahun Mekonnen on Krar. This particular set list featured more of the modes or the unique tunings of Ethiopian music, the pentatonic tunings. We featured the bati, the tezeta, ambassel, anchi. So we tried to cover all of those areas. This type of music is very unique and it's very difficult. It's unique to Ethiopia. It does require very experienced musicians in order to play it and perform it well. Also, the vocals are very difficult in this type of music. I'm very happy that I'm working with some excellent professional musicians here in Toronto from Ethiopia. We have very many Ethiopian musicians based here in Toronto, very good musicians. And out of all of them, we decided to do a quartet because we were interested in presenting another side to Ethiopian music. Usually what you see out there in the concerts and the events, you tend to see a lot of contemporary music, pop music, mostly keyboard, and a vocalist. The instruments have gone from Ethiopian music. They are not being prioritized anymore. For me, as an artistic director, it's so important to have musicians there, not computers, not backing tracks. Each musician gives something of their self and they add to the flavor of the music. So it's very important to bring back the Renaissance in Ethiopian music. This is something which is very beautiful, it's diverse, there is a lot of different styles of music heard in Ethiopia. And I truly believe that we need to go back to those days when we had bands and we had orchestras. This is part of the Renaissance of Ethiopian music. And I hope today you had a little taste of it. Just a small taste, but I'm sure we're going to be bringing you more and more of this. As time goes on, we bring new musicians into the works, but my hope is that Ethiopia will experience this Renaissance. A little bit of a return to more acoustic music, music with heart and soul. It's nice to go to events and party and dance and have fun listening to songs, but there is also an emotional connection to some of this music. It's very spiritual. As a non-Ethiopian and non-Amharic speaker, I can tell you this music touches me very deeply and I feel a connection to it emotionally. So I don't need to know all of the words and what's being said. I can feel the music. This is not possible when you don't have musicians with instruments. When you're only using a keyboard and a vocalist, there is not that same emotional impact. I've seen some of your presentations around the Ethiopian music on the CBC, Luminato, and all that. Where does the inspiration come from? I think for me it came originally, I've been working 15 years with African musicians. I was working in Africa, in Kenya. I worked for a period for Sony Records. I gained a lot of experience with East and Central African musicians, but lately I've known Ethiopian musicians and Ethiopian music for about 15 years. In the last couple years, all of the stars aligned, all of the planets were in order, and I looked around the city and said, I've got some of the best Ethiopian musicians. Couldn't be found anywhere in the world. They're living right here in Toronto. So I thought to myself, it's only now that this dream that I had of putting together a renaissance of Ethiopian music, it's only been now that all of the players are here, all of the people, there's a large pool of singers, musicians here that we can work with. That's one of the reasons why now you got that. My inspiration, of course, music is my passion. Music's my life. That's what I do. That's who I am. And as an artistic director, I believe in bringing out the best
in the communities. And this will not be my last foray into Ethiopian music. It's among my early beginnings, but I have worked for years in many other areas of Africa, and now I'm sort of turning my direction a little bit more to Ethiopia because I'm intrigued by the complexity, and I'm intrigued by the layers, also the wax and gold, the lyrical stylings of the hidden messages and the outer messages. It's fascinating, and this is what's inspiring me and keeping me to love it and want to go deeper and deeper. I know you have a show on CIUT. Do you sometimes play Ethiopian music? I play a lot of Ethiopian music. I think I'm probably the only person in Canada who's been playing Ethiopian music for years and years. I play everyone. I play pop stars. I play traditional music. I do have a little bit of a taste for Fantahun Shewakochew. I love Aster. I love Abonesh Adenu. These are artists that embody to me Ethiopia. Many artists, too many to name. I love Nawai Debebe. I brought him to Afrofest a few years ago. There's a lot of Ethiopian music that I do play on Karabuni, and I do make it a priority to try and give a voice to those unserved artists. Many people do not listen to Ethiopian music in the mainstream, and it's really, I believe in the next few years it's going to hit the world very hard. The other thing I want to mention is that Ethiopia was never colonized. Ethiopia is got a lot of traditions and purity and their own traditions. There's a lot of pride in Ethiopians. I find it fascinating and wonderful to work with these people because there's a lot of things that they kept of their own, and their art is absolutely Ethiopian. There's been a little bit of Western influence, but in many other countries in Africa that were colonized, there's a lot more Westernization of their music. And for me, I really love the way that Ethiopia has stayed very strong in its own love for its art and culture. Nadine, thank you so much for your time. Thank you.